Rawa Sinesa Zara Lourdes, ere tempu eskola feriadu ere, ma fi fuli ini livru Lehe. Livru ere ki titlu ni ini fuli ini livru Lehe, Isisa Raurau. Isi fa milare seurutu. Tetepane ini meu dia kasu nuaine ini hakahau tepa-tepara. Ere ki tempu ni ini livru lehana. Ini nini niupa ki fatun kuadi arini vai nini ni niuru livru Lehe. Livru Lehe fi pulata lumeke. Ina vai upa vai livru Lehe mei nini fana. Tetepane ina vai upa vai Lehe inini kosi su. Asinoko sinaratu aite aira unu. Poira ko mai nini kosi su. Ina vai upa vai ini asu pergunta va livru mutue rouala mei nini heti. Asaloloine sa fani-fani upa vai heti. Kokore, asi tufur Nelina mei ni ani asu lolo. Kok, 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 kok. Upa vai lolo. Ei masu asanau fani-fani. Ina vai ini heti, mu seta tau ropa hinu me. Lima. Hu, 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 hu. Ina vai ini asu lolo, ma fi fulin mu seta ferae kehe, ina vai ni kosi su. Unu, loloi, lolitu, fata, lima. Ise maene, Verla kiupa lolo, i akahau se me kehe. Asinoko Cesário vai sikola fa, ina vai upa vai alfabetu tepa mei ni kilo fana. Nana sa letra ni tu, upa vai kilora heti. Nana, ese maene Cesário, ina vai ni lolo. Nana pere ani kaele ani tuleu. Tetepane ani sikola koula ani mai nini so tini me lehe. Vai kona ini ani ninokora muni kasu lehe. Fana vai kona ini kilorao me lehe. Ini fulini livru Lehe Isisa Se Harehe. Ini kinini Isisa Raurau. Isi fa milare seurutu tetepane livru Lehe. Ina vai upa vai livru Lehe mei nini fana, tetepane ina vai upa vai Lehe ini kosi su. Livru Lehe fi pulata lumeke, ini fulini livru Lehe Isisa Se Harehe. Ini nini Isisa Raurau.